Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Саха оператын чаҕылхай сулуһа, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Альбина Михайловна Борисова Кычкина. Альбина Михайловна, ыҥырыыбын студия кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. Уоннаттан эйигин мин этэргэ дылы бу хас уулусса көрүстэхпинэ, эбэтэр көрүстэхпинэ, дьэ биэриибэр кэлэн ыалдьыттаар эрэ, ыалдьыттаар эрэ диэн көрдөһөр этим. Дьэ ол баҕа санаам дьэ бүгүн туолан эрэйтэн наһаа үөрэбин. Ону аҕалыахпын баҕарабын маннык диэн. Бу олох өрдөөҕүтэ сөп эдэр хаас хаһыат диэн бу эдэр ыччакыналаах хаһыат саҥа таххан эрдэҕинэ бастакы нүөмэрдэригэр эн интервьюгун аахпыппын өйдүүбүн. Ол кэннэ мин тоҕо эрэ бу эн интервьюларгын ханна да улаханнык көрбөппүн, истибэппин. Ити тоҕо? Эн наһаа хабыылаах киһигин да. Үтүө күнүнэн, Георгий! Бу биэриигэр ыҥырбыккар махтанан тураммын, эн боппуруоскар хоруйдуохпун баҕарабын субу курдук. Оччолорго эдэр буоламмын баҕар уонна туох бу журналистика туох хайдах эбитий диэн баҕар билээрибин дуу, истээрибин дуу хайдах да эмиэ Бэйэм туспунан эмиэ тугу кыратык быктаран кэпсээрибин онно сөбүлэспитим. Сөбүлэһэммин ол интервьюну биэрэн турардаахпын. Ол кэнниттэн иһин хаста даҕаны миэхэ журналистар эмиэ кэлэн ыйыта сылдьыбыттара, хаһыат даҕаны журналистара уонна телевидение да журналистара. Ол гынан баран онно хомойуох иһин Сорохторо олус ыыстаһан мин бэйэм тус олохпун хасыһан киирэн барар этилэр. Ону хайда эрэ бэйэм испиттэн сөбүлээбэккэбин мин наһааннык хабыылаах курдукпун бэйэм дууһам хабыылаах дии санаабаппын гынан баран хайдах эрэ бэйэм сөбүлээбэтэҕим ол иһин буолуо. Онтон ыла курдук хайда эрэ ордук көрсүһүүлэри тохтоппутум. Онно оттон үлэм-хамнаһым да элбээн, солото да суох буоламмын буолуо даҕаны, оттон биричиинэтэ элбэх буоллаҕа дии. Онтон бу кэнники баҕар сааһыран бу хоккутуйан дуу хайдах дуу бу манна радиоҕа, телевидениеҕа наһаа элбэхтик ыалдьыттаан эрэбин диэммин бэйэм хороҕор эмиэ сонньуйан ылабын. Ол оттон бэйэм кэмнээх буолара буолуо, эмиэ кэмнээх буоллаҕа дии. Кэпсэтэн-ипсэтэн, дьону кытта билсэн-көрсөн, бэйэм туспунан эмиэ кыратык быктаран кэпсиирим эмиэ сөптөөх буолуо дии саныыбын. Онуттан миэхэ сөбүлэспитиҥ диэн эмиэ мээнэҕэ буолбатаҕа буолуттан биһиги бу уопсай доҕотторбут, бу Марина Константиновна Попова, Нина Николаевна Чигирева нөҥүө бу билсэр буоламмыт арааһата эрэннэҕин, итэҕэйдэҕин буолуо миэхэ. Итэҕэйэн тоҕо диэтэргинэн ыытар передачаларыҥ, оттон нууччалыы этэбин передачалар олус истиҥник, иэйиилээхтик уонна кырдьык аһаҕас кэпсэтиилээх уонна хайдах эрэ холобура киһини олус үчүгэй өттүттэн көрдөрөн кэпсэтэҕин-ипсэтэҕин уонна арыйаҕын. Ол, ол эмиэ туспа талаан дьигинэн. Онон мин эйигин бу доҕорум хобурдук диэхпин сөп дии. Доҕорум да буоларын быһыытынан онно эйиэхэ эрэнэн тураммын бу передачаҕа кэлэн олоробун. Махтал. Дьэ, кэпсэтиибитин уонна таһаҕалыаххайын. Эн дьэ оччотооҕу тыа сирин кыыһа хайдах дьэ бу операны сэргээҥҥин онно кэллиҥ? Мин дьиҥинэн төрөөбүппүнэн Павловскайга, Мэҥэ Хаҥалас Павловскайга төрөөбүтүм. Аҕам Дьабыыл Нуораҕанатыттан төрүттээх Борисов Михаил Данилович диэн. Ийэм балыктаах Сотникова Мавра Николаевна иитиллибитинэн Сотникова. Дьиҥинэн буоллар бэйэтин дьиҥ араспаанньата Дьяконова. Ол төрдө Дьяконова төрдө Нам түбэтиттэн. Онно былыр Батай баай диэн Дьяконов диэн киһи олорбут. Ол сыдьааннарыттан биирдэрэ мин ийэм. Альбина Михайловна бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Алтыабыт. Эн хаһыс оҕоҕунуй? Кыргыттартан үһүспүн, уопсайа бэһиспин. Онтон түөрт саастаахпар дьонум куоракка көһөн киирбиттэрэ. Онон түөрт сааспыттан манна куоракка улааппыт буруйдаахпын. Ол иһин били нууччалыы соҕус иитиилээхпин диэххэ сөп. Ол гынан баран били кыра эрдэхпиттэн аҕам олус бэйэтэ ис-иһиттэн Оҕуһугар олордо да олоҥхолоон киирэн барар дииллэрин курдук, аҕам олус бэйэтэ били туойан ыллыыр этэ. Онно мин өйдүүрбүнэн били кыра оҕо сылдьаммын олус ыарыһах этим. Ону ол өйдүүрбүнэн аҕам миигин илиитигэр көтөҕө сылдьан эмиэ ордук туойар, ыллыыр. Оччоҕуна мин ыарыым хайда эрэ чэпчиир ааһар курдук этэ. Ол курдук өйдөбүл хаалбыт. Ону аҕам холобура миигин ол кыра эрдэхпиттэн мин оҕом артыыс буолуо диэн хайда эрэ ордук өйдөбүлгэ ордук халыпка киллэрэн кэбиспит уонна били кыра сылдьан оттон төрөппүттэрим ырыаҕа үөрэтиннэр уонна оттон иһин хам-түм хаха ыала буоларын быһыытынан иһин бырааһынньыктарга ыалдьыттарын ыҥыраннар онно киэҥ остуолга остуол тэрийэннэр ыалдьыттарын аһатанылар ол быыһыгар онно миигин олоппоско аҕам туруоран дьэ билигин мин кыыһым ыллыа диэн ол ыҥырбыт ыалдьыттары мин ырыанан аралдьытар быһылаах Саратаҕын ол онтон был саҕаланан онтон били оскуолаҕа киирэммин октябрятскай хорга ыллаабытым онтон пионерскай хорга көспүтүм онтон комсомольскай хорга көспүтүм оччоҕордук ол ырыа далааныгар ордук оччолортон сылдьабын Ол атын оскуоланы бүтэрэргэр билэр этиҥ да бу ырыа Оскуоланы бүтэрэрбэр чахчы билэр этим. Оскуоланы бүтэрээт даҕаны музыкальнай училищеҕа вокальнай отделение мин опернай ырыаһыт ырыаһыттары бэлэмниир отделениеҕа киириэхтээхпин диэн оҕордук сыаллаах даачалаах этим. Ол гынан баран онус кылааһы бүтэрэрбэр 17-лээх эрэ этим. Ону буоллар били музыкальнай училищеҕа консультация барбыппын ээ кэбис доҕор оччо 18-кын туоллаххына биирдэ кэлээр эһиил биир сылы тулуйа ханна эрэ тулуйан сырыт онтон эһиил кэлээр онтон туттарсаҥҥын биһиги көрөн били конкурс аастаххына онно киириэҥ буоллаҕа диэн эппиттэрэ ону биир сылы үлэлээн бараммын эһиилигэр 18-пын туолааттаҕын онно музыкальнай училищеҕа вокальнай отделениеҕа конкурс оччолорго биир миэстэҕэ 10 киһи этэ оччо улахан конкурс ону ааһаммын туттарсаммын киирэммин Анастасия Петровна Лыткина кылааһыгар түбэспиппиттэн олус диэн дьоллоохпун диэн сананабын. Ол 1975 сыллаах этэ. Онтон түөрт сыл Анастасия Петровна кылааһыгар үөрэнэммин бүтэрэммин министерстволар направление биэрэннэр Уралга Свердловскай Ураллааҕы консерваторияҕа үөрэххэ бараммын онно Леонтина Эдуардовна Краснопольская диэн консерватория профессорын кылааһыгар түбэһэммин эмиэ олус дьоллоох пун дии саныыбын тоҕо диэтэргэ ити курдук улуу икки улуу ырыаһыттар миигин чочуйаннар оттон күн бүгүҥҥү ыллыы сылдьабын Ол ата киһи олоҕор киһи бу идэни баһылыырыгар дьылҕатыгар маннык учууталлар улахан оруоллаахтар. Олус улахан оруоллаахтар. Кинилэр миин холобура сыыһа чочуйбуттара буоллар баар мииттэн үчүгэй ырыаһыт тахсыа суоҕа эбитэ буолуо. Оннук буолуон сөп да эмиэ. Оннук буолуон сөп. Биһиги киэн туттар ырыаһыппыт Анастасия Петровна Лыткинаны эн мэлдьи куруук үтүөлүк ахтаҕын. Ону дьэрэ кини эн тугун ордук чэ сыаналыыгыный холобур туох хаачыстыбатын? Куолаһын. Мин кини оҕо эрдэхпиттэн истэбин, истэр этим радионан. Хайда эрэ кинини иһиттэхпинэ көхсүбүнэн олох тымырдарым күүрэллэр курдук туох эрэ хамсыыр этэ. Оччолортон күн бүгүҥҥэ дылы кини куолаһын иһиттим даҕаны олох ис туругум олох уларыйар. Хайдах эрэ санаам сырдыыр, көхсүм кэҥиир курдук. Ордук туох эрэ кини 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 куолаһыгар туох эрэ ордук аптаах эбит дии саныыбын. Аны буоллар киһи быһыытынан холобура бөҕөрүн мөҕөр этэ. Хайдах мөҕүүтэ суох үөрэтиэххиний. Ол гынан баран кини мөҕөрө иһин биир туһалаах этэ. Хороҕор ытатан туран били кылаастан үүрэн таһаарар этэ. Били этэ сатыыр, көрдөрө сатыыр, ыллыы сатыыр, оннооҕор үҥкүүлээн көрдөрөр этэ оччолорго. Ону мин хороҕор өйдөөбөт буоллахпына үүрүллэн тахсар этим. Ону уонна анараа аан анараа өттүгэр ытыы-ытыы турабын, олох өсөһөммүн барбаппын. Онтон төттөрү ыҥыран киллэрэн эмиэ тоҕурдук үөрэхпит онно ааспыта. Эн куолаһын колоратурный сопрано диэн. Колоратурный сопрано дьиҥинэн айылҕаттан ону мин буоллар бэйэм холобура курдук уус-уран айымньы били диапазоммун кэҥэтээрбин лирика колоратурная диэн били атын куоластар кыратык арый намыһах соҕус партиялары ыллаарыбын. Дьиҥинэн оттон дьиҥ чахчы айылҕаттан колоратурная сопрано диэн. Оттон учууталыҥ эмиэ сопрано этэ буоллаҕа Сопрано. Иккиэн сопранолар. Онуттан холобур ити эн кини куолаһын сэргииргин эттиҥ дии, кэрэхсииргин эттиҥ дии. Оччотугар иһин биир кини эйиэхэ олох холобур булла. Эн ыллыыр да маньераар иһин биир киниттэн ылыннаҕын дии. Ылан буллаҕа дии. Ылан уонна сценаҕа туттара-хаптара олох уһулуччу этэ. Холобура уһубурдук олох куба курдук устан долгуйан тахсар этэ Анастасия Петровна. Мин концердарын билигин даҕаны хараҕым далыгар баар. Кини сцена устан тахсара олох куба курдук этэ. Ол курдук өйдөбүл хаалбыт. Уонна холобура мин өйдүүрбүн били студент кини били күнүһүн театрга үлэлиир буоллаҕын киэһээтин кэлэн үөрэтэр этэ. Алтаттан хэттэттэн киэһэ кэлэр этэ биһиэхэ музыкальнай училищеҕа. Ону кэтэһэбит, күн аҥарын быһа кэтэһэбит. Кини киирдэҕинэ биһи ол самнархай баҕайы дьиэбит мэктиэтигэр олох сырдаан кэҥээн олох улаатан сып-сырдык буолар курдук этэ. Ол курдук хайда эрэ аптаах дии саныыбын мин кинини. Ити киһи баар хайсыбатах? Хоох киһи ахсын баар буолбатах. Ити ураты. Ураты, олох ураты талаан. Оттон дьэ оччотугар Екатеринбурдаах консерваторияны бүтэрдиҥ. 1985 сыллаахха бүтэрин кэлэммин тутатынан манна театрга чолорго музыкальный драматический Хоох музыкальный театр музыкальный диэн аттаата дии. Эй, сөп. Ону дьэ холобур кэллэр кэлээт биллэн турар операҕа бэйэҕин көрдөрөргөттөн туох эрэ олон этэргэ ылы улахан партиялаах ол туора аарыйаны толоруохтаах буоллаҕын дьа. Эн ханнык спектаклины хаҕалаатын бу айар үлэҕин? Мин хата мин дьолбор ол оччолорго хаҥа режиссер кэлэн бу Раухвергер музыкатыгар Красная шапочка диэн оҕолорго аналлаах операны туруорбута. Ол туруоруутугар кыттыбытым аан бастааҥҥы мин оруолум онно ол Красная шапочканы толорбутум. Онтон саҕаламмыта мин холобура уһубурдук театрга үлэм Ону мин хөпкө диибин. Хөп тоҕо диэтэргин, холобура туох эрэ улахан операҕа туох эрэ улахан партияны биэрбиттэрэ буоллар, баҕар кыайан толоруом суоҕа эбитэ буолуо. Оҕордук холобурдар эмиэ бааллар. Ол ата били эмискэ улахан үрдүктэн хаалаан баран киһи алҕаһыан сыыһыан сөп. Сөп. Онон бүтэр олохто этэргэ ылы кинини кириэс туруоран кэбиһиэхтэрин сөп. Ото бүппэт гынан баран киһи чаҕыйан сөп. Бэйэтин эрэммэт буолуон сөп, ол иһин аҕыйах кэмҥэ да буоллар чаҕыйан олох хайдах эрэ туоруон сөп. Олоҕун баҕар сорохтор кырдьык дьиҥнээх туоруохтарын да сөп оҕордук буолуон сөп. Мин эн толоруугар травиатаны көрбүтүм. Аһаа. Чэ, оттон уопсайынан бэйэҥ сөбүлүүр композиторын кини Вердигэ элбэх быһалаахта эйиэхэ холобур ити Аһоох мин Вердига Джильда партиятын ыллаабытым Риголетто оператыгар уонна Травиата оператыгар Виолеттаны. Ити Травиата операта диэн олус ыарахан, итини сиппит хоппут эрэ ырыаһыт толоруон сөп. Миигин буоллар холобура театрга били 85 сыллаахха үлэҕэ киирдэҕим дии. Ону чэ үс түөрт биэс сыл буолааппын кытта травиатаны ыллаа диэн олох модьуйа сатаабыттара. Ону олус куттаммытым. Оччолорго Леонтина Эдуардовна баар учуталбар хоох мин учуталым көҥүллээтэҕинэ биирдэ хата иһин өйбөр ол киирин учуталым көҥүллээтэҕинэ биирдэ ыллыым диэммин Ол тутатына ол телефоҥҥа түһэммин учууталбар эрийэ оҕустум онно Лентина Эдуардовна миигин манна театрга травиатаны ыллаа дииллэр диэн ыллыахпын син дуоһуохту диэн. Ону миигин мин үөрэппиппин миигин убаастыыр сыаналыыр буоллаххына аччыгыйа биэс сыл өссө ыллаабаккын диэбитэ. Бобон кэбиспитэ. Хөпкө гыммыт. Тоҕо диэтэргин оччолорго мин эдэр буоллаҕым дии олоххо да улахан тугум опытым суох сценическай да опытым улахан улахана суох этэ итирдик улахан ыарахан партияны толорор кыаҕым оччолорго суох этэ ол иһин оччолорго аккаастаабытым ол гынан баран кэнники ити ситэн-хотон уже операларга ыллааммын уже сценическай опыттанаммын эти партияҕа сыыйа-баайа кэлэммин толорбутум. Мин толорубун хайдах туох дии санаабыккын? Наһаа үчүгэй бүтэһигэр ытааһыннаах игин. Отон мин хайдар оттон уйан киһи чахчы ытаабытым оттон барахсан. Ити дьиҥэр өссө мин ити Дамас Камелиями диэн өссө билбэт эбиппин оччолорго. Ити троятаттан биллэҕим. Ити кэнниттэн Ээ, бу эбит дуу мин баран аахтым ол ити айымньыны холобур. Мин ол ити партия бэлэмнэнэрбэр олох романы барытын аны туох баар опералары көрөммүн киинэлэр онноҕор художественный киинэлэри көрбүтүм хастаҕан киинэни. Ол иһин буолу хайда эрэ барытыттан тугу эрэ ыламмын хомуйаммын дууһабар ылынаммын оҕордук толорбутум. Ону Эн эрэ таабатаҕын мин оннооҕор мин коллегаларым онно ытаспыттара. Били бүтэһиккэ ону мин занавес хабыллыбытын тоҕо тыыгытый мин тыыннаахпын бу турдум мин коллегаларбын воскотаата. Бары маккыраччы ытыы турар этилэр. Оттон оннук этэ. Альбина Михайловна, бу опера ырыаһытын хаамы холобур күөгэйэр сааһа хас кэмҥэ диэн кэлчиктигини эн холобур эн этэҕин дьэ бастаан хаҕалыырбар холобур чэ арый даҕаны үөрэнэ илик этим эдэрбин диэн оччотугар кини хаамы бу били нуучалыы таха прочный куолаһа ити хас кэмнэргэ буоларый киһиттэн тутулуктаах уонна куолаһыттан тутулуктаах мин холобура чэ отуппун ааһан баран буолуо Уонна биир күлүүлээх түгэн баар, тоҕо диэтэргин бу ити Моцарт волшебная флейта диэн оператыгар били «Царица ночи» аатырар партияны мин биэһиммин туолан баран биирдэ толорбутум. Дьиҥинэн буоллар олус дьиҥинэн олус сааһыран баран диэбит курдук. Ол гынан баран ол иннинэ төһө эмэ көрдөспүтүм волшебный флейтаны туруоруоххайыҥ били мин куоласпар сөптөөх буоллар партията. Оркестрбыт кыайа уоҕа, хор кыайа уоҕа диэннэр ордук били уһаттар уһатан испиттэрэ. Онтон буолар биэһин мин туоларбар хуох бу мин юбилейнай сылым олох олох модьуйан тураммын туруоттарбытым. Көрдөһөн ааттаһан уонна олох хаатар юбилейбар ыллыахтаахпын диэммин. Отто оччолортон бу 18 сыл ол спектакль биһи опера театрбытыгар оттон турар. Эҥин араас холобур туох буолуон сөп туох холобур дьэ бу куолас күөмэ ыалдьыта Күөмэ ыалдьыта ырыаһыттарга олус охсуулаах гынан баран профессиональнай ыарыыбыт курдук тоҕо диэтэр биһи күөмэйбитинэн үлэлиир буоллахпыт дии онтукабыт били олус эрчийэбит олус туох диэххэ сөбүй дьарыктыыбыт дьарыктыыбыт Онтукабыт буоллар хынньаныахтаах буолла. Онтон эмискэ били тымныыга тахсан эбэтэр эмискэ ол туох эрэ сквозняк туох туча. Оҕордук били сыыстараҥҥын дуу хайдах дуу. Эбэтэр туох эрэ тымныы ууну истэххинэ, эбэтэр туох эрэ тымныы аһы аһаатаххына. Мин күн бүгүҥҥэ дылы холобура эти строганинаны дьиэбэр эрэ сиибин. Олох Ону даҕаны олох бурдук бычыкаайык порцияламмын олох сэрэнэн-сэрэнэн күн бүгүҥҥэ дылы. Күн бүгүҥҥэ дылы мороженое хайын эрэ отпускам кэмигэр ито эмиэ олох кыратык хэрэнэн-хэрэнэн иһиибин ордук режимнаахпыт биһиги. Биэрэһи оннук маннык били острая, кислая, сладкая диэн эмиэ олох эмиэ хэрэнэбин. Барыта хааччах эбит. Барыта хааччах, үксэ хааччах. Тоҕо диэтэргин куоласпар ити туох диэххэ сөбүй Охсуон сөп. Охсуон сөп, охсуулаах. Уопсайынан, дьэ опера ырыаһытын күнэ хайдах хааланарый? Мин холобур эһиги дьиэҕэ тиийэр хайаан даҕаны эмиэ дьарыктанаргыт, распевкаланаргыт игин буолуо да хайда? Уоҥҥа дылы тыаһы уохтаах уонтан киэһэ тоҕуска дылы холобура мин хороҕор дьиэбэр распевкаланабын оттон гынан баран соседтарбын олус убаастыыбын харыстыыбын ол иһин үксүн театрга үлэлиибин распевкаланабын Оттон ити күөмэ ыалдьытын туһунан кэпсэттэххэ, холобур, биир эмит спектакль маннык холобур ыһыллыбыта эн оннугар дублер иин кэлбитэ дуһуохт. Онну холобур Верди фестивалыгар мин холобура кыһалҕаттан Травиата партиятын, Виолетта партиятын атын ырыаһытыллыахтаах этэ. Ол хомойуох иһин кыайан кэлбэтэҕэ. Ол иһин олох ыксаллаах кэмэргэ мин тахсаммын ол партияны ыллаатаҕым дии. Ол иннинэ бэйэм атын партияны толорон бараммын туох хайыахпыный фестиваль буола турар буоллаҕа дии. Ол иһин балаһыанньаны быыһааммын диэммин оччолорго ол доруобуйам соччото суох этэ. Ол да буоллар ол партия тахсыбытым. Ол гынан баран туох диэххэ сөбүй давлением түһэн хаалбыт этэ сэттэ уоҥҥа дылы. Ону буоллар биһи театрга быраастаах этибит оччолорго Татьяна Феоктистовна. Ол кини кэлэн дьуһуурнайдаан, уколлаан, хайаан миигин хобурдук көтөҕөн сценаҕа таһаарар этилэр. Музыка тыаһаатаҕына хайдах тиллэр курдук. Ол сразу били доруобуйам киирэн хаалар. Музыканы иһиттим даҕаны уже ыллаан хамсанан киирэн бар. Онтон музыка бүттэ эмиэ уҥар кэриэтэ. Оҕордук спектакльбын ыллаан бүтэрбитим. Фестиваль үчүгэйдик ааспыта. Фестиваль хайдах кэнники ааспытын билбэппин, ыалдьан дьиэбэр сыппытым. Оҕордук түгэн баар этэ. Ол гынан баран оччолорго Мария Евсеевнаны уже сэрэппиттэрэ. Мария Евсеевна кэлээр бу спектакль олох бэлэм турар диэн бэлэм турар диэн ыҥыран ылбыттара. дьиэтиттэн. Ол да буоллар мин иһин биир спектаклы бэйэм ыллаан бүтэрбитим. Оҕордук мин тус олохпор оҕордук түгэн баар этэ. Ото опера ырыаһыта буолар диэн олох хаамы ыарахана туохха дии саныгын. Бу билэн турар куолас эси эттибит аха. Маны эргэ тоти арияны бартын үөрэтиэххин наада бу оркестр кытта тэҥҥэ хөп түбэһиэххин наада деген буолуу да? Дьарык бөҕөтө буолуу. Дьарык, дьарык. Хасыадаттан киэһээҥҥэ дылы дьарык. Оттон ыарахатына диэн биһи Эбэтэр үлэҕин, идэҕин сөбүлүүр буолаха ону барытын тулуйаҕын. Ону барытын тулуйаҕын. Сөбүлүүр идэҕин бэйэҥ дууһаҕын уурар уонна олох санааҕынан, өйгүнэн санааҕынан бэринэр буоллаххына, туох да ыарахан буоллун иһин биир аһараҕын. Хайдах эрэ ордук. Оттон мин санаабар ордук. Оҕурдук олус ыарахан диэн хайда эрэ миэхэ өйдөбүл суох. Оттон ыарахаттардаах биллэн турар. Хаһан баҕар биһи спектакль турара барыта производство буолла, нууччалыы эттэххэ. Онно мин эрэ ырыаһыт эрэ кыттыбаппын. Онно оркестр оонньуур, дирижердаах хор кыттар. Онно балеттар үҥкүүлүүллэр, балет артыыстара үҥкүүлүүллэр. Онно буоллар сцен машинистар туох баар декорацияны барытын кинилэр бэлэмнииллэр. Ити барыта хамсыы оонньуу барыта биһигини киэргэтэр буолуохтаах. Онно костюмердар бааллар биһигини таҥыннарар, онно постижердар бааллар биһигини кыраһыабай оҥорор эбэтэр саастаах оҥорор. Итиннэ улахан олох бэйэтэ фабрика диэххэ сөп. Улахан фабрика элбэх хамсыыр үлэлиир дьонноох улахан команда үс сүүстэн тахса киһи үлэлиир биһи театрбытыгар. Ити ол барыта биир оперный спектакль, биир балетный спектакль тахсарыгар барыта ол. Ол механизм хобордук тохтобула суох үлэлиэхтээх түүннэри күнүстэри. Ону салайыах диэтэххэ дьэ олус ыарахан. Ол иһин мин ити директордарбын уонна уопсайынан салайааччыларбын олус убаастыыбын. Барыта олох тохтобула суох барарын туһугар кэптикнэр өйдөрө-санаалара эмиэ онно үлэлиир буоллаҕа дии. Оттон туох сиҥҥэ сөбүлэһэҕин дуу холобур эстрада ырыаһытынааҕар биллэн турар бу опера ырыаһытын туох үлэлиир кэмэ дьылҕата кылгас диэн. Опера опера ырыаһыта. Кинилэр куоластара холобур иһин биир куруук наар ноҕуруускаланар буоланнар эрдэ ыллаан бүтэллэрин диэн этэллэр дьэ. Оннук буолбатах да? Суох, ким билэр, мин санаабар эстрада ырыаһыта мин санаабар эстрада ырыаһытын бурдук чаҕылхайдык Аа, дьылҕата дьылҕата үйэтэ өссө кылгас дии кылгас дии саныыбын мин санаабар. Кинилэр кинэ тоҕо оннук дии саныыный? То кинилэр наар били Эдэрдэригэр эдэрдэригэр да, эдэрдэригэр. суһумнууллар. Аа, эмиэ да оннук эбитчи. Ол Ото гынан опера баран эмиэ киһититтэн тутулуктаах, эмиэ куолаһыттан, айылҕаттан айдарыылаах буоллаҕына өр ыллыан сөп. Эмиэ киһититтэн тутулуктаах ол. Ити туох генетика дииллэр дии нууччалыы. Ол онно эмиэ ол генетика эмиэ суоллаах быһыылаах. Эн билигин бу ханнык спектакльга үлэлии сылдьаҕыный билигин холобур? Мин билигин бэйэм бу күннэргэ бу, бу ый 11-игэр буолуохтаах сольный концерт бэлэмнэнэ сылдьабын. Биир отделениелаах гынан баран арфаларынан доҕуһуоллатабын. Ол иһин уустук соҕус. Ол онно бэлэмнэнэ сылдьабын. Билигин уже сааһыраммын улахан партияны партиялары толорор кыаҕым суох. Ону билиммитим ыраатта. Ол иһин оҕурдук сыыйа-баайа улахан партиялартан туораабытым. Арый да камернайга Арый камернайдарга көһөммүн онно үлэлии сылдьабын. Ото ол эйиэхэ дьиҥэр туох эн операны иһэргэ өссө оттон бу биһиги сэбиэскэй уонна саха иһэрин композитордан ырыаларын сөбүлээн толорор этиҥ. Онон эйиэхэ билигин ити эмиэ туох буотах буоллаа. Дьиһин биир бэйэҥ үлэлии сылдьыбыт эйгэҥ. Ырыа мин эйгэм. Аха. Дьи, холобур романстарын хачуды кылдыыгын. Алябьев туһунан этэ да барыллыбат салабиин толороргун. Уонна Денис Данилов Сардаанатын хайдах худучуйдук толороҕун. Киһи барыта Денис Данилов Сардаанатын көрдөһөр ыллаа диэн күн бүгүҥҥэ дылы. Че, онуттан ити ырыаларга бэйэн санааҕын этэрэ холобур чэ биһиги арыйдааны операттан чече аны холобур мелодистар ырыаларыгар. Онуттан Анастасия Лыткина эмиэ үрдээн оттон саха ырыатын тарҕаппыт ырыаһыт буоллаҕа дии. Ото ити киниттэн буолла сиэттэрэн. Кинини эмиэ Анастасия Петровна Лыткина иитиитэ, кини миигин өйдөппүтэ, миигин ииппитэ, миигин били чочуйбута итиннэ эмиэ баар. Онон учууталым суолун суоллаан иһэбин. Ырыа эрэ эйгэтигэр буолбакка, мин билин эмиэ студеннарбын үөрэтэ сылдьабын, учууталым курдук эмиэ үөрэтэн, такайан, өйдөтөн, сэмэлээн. Сороҕор эмиэ мөҕүтэлээн ылабын гынан баран Ата би учуутал би кытаанах буолуохтаах буоллаайт. Кытаанах буолуохтаах гынан баран мин аһары сымнаҕас учууталбын быһылаах. Аны Альбина Михайловна, холобур бу эн чэ сопрано эн учууталыҥ сопрано сопраноны үөрэппитин өйдөөтүм. Оттон эн холобур билин хайаан да эмиэ сопраноны үөрэтиэхтээххин да эбэтэр атын куоластары эмиэ үөрэтиэххэ сөп дуо? Ол эмиэ киһититтэн тутулуктаах холобура биһиэхэ Валентина Ивановна Колодезникова диэн баар кини кыргыттары эрэ үөрэппэт, кини уолаттары эмиэ үөрэтэн чочуйан таһаарар үчүгэй баҕайытык. Оһуоба били намыһах куоластаахтары баритоннары баастарын наһаа үчүгэйдик үөрэтэр, чочуйар, тенордары даҕаны иитэр. Мин оҕордук талааным суох. Мин холобура били эр киһи айылҕатын билбэппин. Ол иһин онно олох орооспоппун. Ол иһин наар кыргыттары үөрэтэбин, сопранолары. Онно меццо-сопраноларга эмиэ киирбэппин. Онно эмиэ олох туспа айылҕалаах дьоннор. Ол иһин онно орооспоппун. Билигин театрбытыгар эдэр ырыаһыттар элбэхтэр. Бэлиэтии көрөҕүн. Элбэхтэр. Чалыкайдар бааллар. Салгыыр. То биһи суолбутун солуур дьоннор бааллар. Мин эрэл биһи театрбыт онно инники кэскиллээх диэн эрэллээхпин. Итиннэ туох суолталааҕый? Холобур, бу үчүгэй кадрдар холобур баар буолуулара, ити биһиги бэйэбит бу куораппытыгар училищелаах, колледжтаах буоламмыт дуу, эбэтэр ити оҕолору салайаннар консерваторияҕа үөрэтэ ыыталларыттан дуу, туохтан толуктааҕый ити? Бастакыта диэн айылҕаттан. Куолас мээнэ бэриллибэт. Мээнэ киһиэхэ бэриллибэт. Онно тыһыынчаттан биир куолас тахсыан сөп. Тыһыынча киһиттэн. Хороҕор мөлүйүөнтэн. Мин санаабар мөлүйүөнтэн ити биир куолас Нина Николаевна Чигирева. Бу 21 сүүйэҕэ кини курдук куолас көстүбэтэ буолуо мин санаабар. Олох чаҕылхай ол айылҕаттан бэриллибит куолас. Ол ата бастаан туран айылҕа. Айылҕа. Ол ата билигин биһиги чэ этэллэр дьэ холобур оо дьэ билигин олох эдэр ыччаттар олох мөлтөөтүлэр да диэн курук ханнык баар эйгэҕэ этэллэр хэптэ. Ыччат билигин олох онтуоха наадыйбат да буолуо. Эн оччотугар бэйэҥ театрын иннигэр бу үчүгэй аналааххын биһигини халгыыр ыччаттар айылҕалаах үөрэхтээх ыччаттар бааллар диир. Ыччаттар бааллар ону холобура кинилэргэ үчүгэй туох тэрийиэххэ наада. Үлэлиир кэм условия. Условия тэрийиэххэ, тэрийдэххэ сайдыахтарын сөп, уһулуччутук сайдыахтарын Ол условия тугу киллэрэҕиний холобур? Материальнай да эбэтэр Материальнай да өттүгэр уонна өйөбүл өйөбүл эбэһээт баар буолуон сөп. Биһи кэммит олус холобура дьоллоох тукхананабын тоҕо диэтэр биһи кэммитигэр Михаил Ефимович Николаев культура диэки олох культура эйгэтин өйдөөн, сөбүлээн биһи диэки үчүгэй хараҕынан көрөн, биһигини өйөөн, өйдөөн материальнай да өттүнэн көмөлөһөн ол мин санаабар хайда эрэ биһиэхэ үчүгэй тирэх буолан биһи улахан кыһалҕаны билбэккэбит били уус-уран айымньыбытыгар эрэ туохтаам ол иһин буолуо сайдаммыт киһи холобура күннээҕи кыһалҕатын кыайан кыайбат буоллаҕына ол санаатыгар ыллардаҕына улаханнык ыллыыр да кыаҕа хороҕор ыллыаххын баҕардаххына даҕаны ырыаҥ ынчык буола курдук буолан тахсыан сөп. Туох эрэ санааҕа ыллардаххына, кыһалҕаҕа киирдэххинэ. Ол иһин буолу мин ити материальнай өттүн эмиэ олох эмиэ сөптөөх диибин көмө материальнай өттүгэр көмө эмиэ наада диибин. Ол гынан баран үксэ ити туох диэххэ сөбүй? Дьон өйүн сайыннаран, дьон санаатын сырдатан, дьону кэрэҕэ инники кэскиллээх туох эрэ сырдыкка тардыахха. Ол туһугар холобура туох баар кыһалҕаны барытын кыайан туран туох баар били мэһэйи таһайы туоратан хайда эрэ бары биир сомоҕонон ол биир санааҕа киирдэхпитинэ кыайыылаах буолуо дии саныыбын мин. Бары өттүттэн. Ну, материальнай эрэ буолбакка. Бары хайысханан көмөлөһүөххэ, өйүөххэ. Оччоҕуна эдэр кэскиллээх талаан арыллыан сөп. Сөбүтүн Альбина Михайловна, мин билбэтим баҕар сыыһа истибитим эбитэ дуу, баҕар кырдьык эбитэ ону көннөрөр. Хэп да. Бу народнай артыыс буола үүммүт бу операбыт эмиэ талааннаах ырыаһыта Юрий Баишев аймаҕа дииллэр эйиин. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим уола. Дьиэ. Кырдьык эбит улар. Нууччалыы эттэххэ племянник. Родной племянник. Наһаа үчүгэй дьиэ. Ону чону хайдах онуттан ол аты чахчыттан удьуор буоллаҕа дии. Удьуор. Кимтэн бэриллибитэ буолла билбэппин. Аҕабыттан буолуо. Ону тээн холобур бырааккар холобур киниэхэ бастаах аҕалыырыгар игин туох эмит төһүү күүс буолбутун дуһуохту. Төһүү күүс буолбуппут. Аха. Ол холобур чэ киниэхэ бу үөрэҕин таларыгар дуу, эбэтэр үлэҕэ киирэригэр дуу, эбэтэр эһиэхэ олоро сылдьан үөрэммитэ дуу хайда? Олоро сылдьыбыта. Ээ, да? Аа, оннук. Билин киэн туттаҕын бырааккынан? Киэн туттан буоллаҕа. Кини билин өссө иккис талаана аһылынна. Били эһээтин батан маска ки мас ууһа буолан. Ону аһаран өссө тимир ууһугар киирэн эрэр. Онутон кини өссө ону эргесе аранжировщик батта. Музыка иин оҥорор. Эдэр сылдьан онон үлүһүйэр этэ. Оннук эбит. Сөпчү аргайды кыра-кыралаан бу дьиэ кэргэҥҥэ киирэн эрэбит. Аха, хепта. Баас ичэ кыратык бу бэйэҥ дьиэ кэргэн туһунан билиһиннэр эрэ. Дьиэ кэргэн кэргэним Владимир Романович Кычкин горняк идэлээх. Бииргэ олорбуппут сүүрбэттэн тахса сыл. Кини биһи оҕо эрдэхпитинэ биир сайылыкка улааппыппыт сайын аайы. Оччоҕуна Онтон улаатан били ситэн-хотон суолбут араас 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 хаалла. Үөрэхпитинэн даҕаны, идэбитинэн даҕаны, онтон уже ситэн-хотон уже туох дьоһун дьоһуннаах дьон буолан баран көрсүбүппүт. Икки өттүттэн кыыста холобура биир өттүттэн кыыстаахпыт, мин өттүбүттэн уоллаахпыт, икки сиэннээхпит. Биир сиэммит улахан сиэммит университекка, үһүс курска, аччыгый сиэммит түөртээх детсадка сылдьар. Ыалдьыбатаҕына. Оҕордук. Оттон холобур ити бэйэн эттиҥ дии, холобур бу Владимирдыын эрдэ билсэр этибит, онтон бу дьылҕабыт атыннык халайбыта диэн китэ. Билигин туох тиһаныгын итини эн эрдэ таас бе холбособоккообут диэн инник ханаайгын киирэн ылар дуу? Эбэтэр Суох, хим биир холобура нууччалыы эттэххэ книга судеб диэн баар эбит. Онно барыта сурулла сылдьар. Ол онно. Ол онтон Ол үөһэттэн биһиттэн барыта тутулуга буолт. айдарыылаах. Биһиттэн тутулуга суох. Төһө да дьылҕаҕыттан куота сатаабытыҥ иһин иһин биир ситэн ылан барытын бэйэтэ өйдүүрүн оҥорор. Эн суолгун холобура курдук суолгун көрдөрөр, суолга Салайан таһаарар, биэрэр. салайан биэрэр. Кыратык ханна эрэ туораары гыннаххына иһин биир төттөрү аҕалан. Эн киниэхэ хаам үбү хаачыстыбан тугуй? Эппит тылыра турар. Уонна кини олус көнө. Отун туох диэн туох истиэн баарай холобур биһи билэбит кини бу сатабыллаах халайааччы кини ото кыахтаах киһи диэн биһи холобур өйдүүбүт кинини ити эйиэхэ оннук эркин хайаан даҕаны эрэллээх эркин ото дьахтар киһиэхэ наада буоллаҕа дии эбэтэр Наада. буолаар буола маннык опера биллэр ырыаһытыгар киниэхэ условия тэрийэр кыахтаах киһи аттыгар баар буолуохтаах. Оннук буолуо билбэтим. Эбэтэр туох сиэни итэҕэйэҕин дуу с любимым и рай в шалаше дииллэр дии. Итиннэ эмиэ бигэргэтэбин, тоҕо диэтэргин биһи көрсөрбүтүгэр кини үлэтэ суох этэ. Онтон сыыйа-баайа үлэлээн. Альбина Михайловна, ити киин телевидениеҕэ Познер диэн биэриини көрөн аһарбытым буолуо дии. Онно булана Владимир Познер маннык биэриитин бүтэһигэр бу Франция 19 үйэтээҕи суруйааччыта Марсель Пруст ыйытыыларын биэрэр. Ону эн түргэн хосто хоруйдуохтааххын. Биһиги онно боруобалаан көрүөххэ. Эп да. Чэ, ыйытар эбит кини. Иллэҥ кэмҥэр тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүн? Ааҕабын. Оччотугар сөбүлүүр суруйааччыҥ кимий? Эдэр сылдьан научнай фантастика этэ. Билигин билигин уопсайынан мин скандинавскай суруйааччылары сөбүлүүбүн. Голсуорси. Эр киһиэхэ саамай сыаналыыр хаачыстыбаҥ? Ити билин аайы ыйыттыбыт быһалаах да чиэһинэй диэтиҥ да. Биир эппит тылыгар турар. Эппит тылыгар турар диир. Оттон дьахтарга? Дьахтарга. Таптал. Таптал. Таптыыра. Хаамай ол киниэхэ эн санааҕар хаачыстыбата. Кини дьиҥнээхтик таптыахтаах. Таптыахтаах. Майгыгар, бэйэҥ майгыгар сүрүн өрүтүнэн тугу ааттыаҥ этэй? Эбэтэр главная черта диэбит курдук. Тулуурдаахпын. Тулуурдаах буолар эмиэ ити киһи ахсын бэриллибэт ээ. Билбэтим. Баҕар оччотугар бу холобур үлэҕэр, хамнаскар, бу ситиһиилэргэр ити тулуурдааҕын эмиэ иһин биир оруолу оонньуур буоллаҕа дии да? Киһи холобура олох тугу да барытын тулуйан, итиини-тымныыны, ыарахаттары тулуйан ааһар буоллаҕын дии. Ону тулуйбатаххына тугу да ситиһиэҥ суоҕа. Отара эмискэ туох эрэ ньиэрбэйин дии. Холобур, чэ үлэҕэ эгин холобур киһи туох эрэ кыыһыран баран кимҥэ эрэ маннык чэ этэргэ алҕас куолаһын да үрдэтэн хаһыытыан да сөп буоллаҕа дии. Оннук түгэн буоллаҕына эн туттуна хатан туттунаҕын дуу? Туттуна хатыыбын. Тоҕо диэтэргин хайдахтаан мин киһини хомотуохпун баҕарбаппын. Ким да буоллун. Сөп дьэ салгыы. Туох үтүө хаачыстыба бэйэҕэр баар буоларгар баҕарыаҥ этэй? Ол хаачыстыба эйиэхэ суох. Үтүө хаачыстыба да. Үтүө хаачыстыба. Эрдэһиккин? Суох, эрдэһитэ суохпун. Эбэтэр маннык көрсүһүүлэргэ игин хойутааччыгын игин дуу? Урук эдэр сылдьан хойутуур этим. Билигин Тутуһаатыыбын диэн. Тутуһаатыыбын. Ылбыччак эппиэттир кыаҕым суох. Аха. Сөп, ити эмиэ эппиэт буолар. Аха. Салгыы, дьол диэни хайдах өйдүүгүн? Таптал. Оҕоҕо таптал, олоххо таптал, киһиэхэ таптал, үлэҕэр таптал. Барыта тапталтан тахсар. Атен куруук наар наһаа үчүгэй таҥна сылдьар буолаҕын. Бу билигин эмиэ наһаа үчүгэйдик таҥнан. Онтон уопсайынан иистэнии эбэтэр чэ дьиэ кэргэҥҥэр холобур чэ хаһаайка быһыытынан ас астааһын чааһыгар хайдаххытый? Ас астааһын чааһыгар ол мин Иннокентий Тарбаховка тилэҕэр да тиийбэппин. Гынан баран күннээҕи аһы астыыбын. Кэргэним өтө сирбэт. Хаҥата суох бартын аһыыр. Аха, ол ата эһиги дьиэҕитигэр туох даҕаны этэгил доставка диэн буолбатах. Туох эрэ эбитэр Доставка диэн хаһан да суох. Аха, анал үлэһит асчыт игин суох бэйэҕит Бэйэм астаабыт. астыыбын. Сөп. Ону кэргэниҥ сөбүлүүр диэтиҥ. Сөбүлүүр. Сөп, үчүгэй. Сөп, дьэрэ. Хайа дойдуга олоруоххун баҕараҕын? Италияҕа. Эн сылдьыбыт сириҥ элбэх баҕа буллаҕа Американан, Япониянан баах дойду бардын. Италияҕа аан бастаан көтөн тиийээт, самолеттан түһээт эппитим. Бу мин дойдум диэн. Ол аҥардас климатыттан дуу? Салгына. Салгына. Уонна өссө онно иһигэр киирдэх оттон дьэ бу операбыт ийэтэ аҕата оттон барыта онно баар буоллаҕа дии. Биллэн турар. Сөбүлүүр композиторын? Моцарт. Барыларын сөбүлүүбүн. Ол гынан баран Моцарт музыкатын иһиттэхпинэ мин дууһам чэпчиир. Санаам саамыланар. Сөп. Сөбүлүүр бүлүүдэҥ уонна утаҕыҥ. Бу диэн талан этэр кыаҕым суох. Бартын иһиибин. Утаҕым даҕаны. Ону холобур туманнык туора сүрэхтэтэр диэн баар дии. Тугу эрэ иһиэхпин баҕарабын инник курдук холобур. Хахалы кухняны сөбүлүүгүн? Хартаны сөбүлүүгүн? Хартаны сиирин сиибин гынан баран ордук үлүһүйбэппин. Мин кыратык кэпсиибин да быһатардан. Били ийэм 16 сааһыгар сэрии саҕаламмыта. Онно иһин били кинини тракторист курсун бүтэрэн баран тракторга сэрии сылларын тухары тракторга үлэлээбитэ. 16 сааһыттан. Оччолорго били аччык иҥин буолан оччолортон кини таттабахсыт буолбута. Онно ол доруобуйатын олох алдьаппыт этэ, сатарыппыт этэ. Ону иһин миигин оҕолоноругар олус били мин олус улахан эбиппин. Ыйааһыммынан хаана баран, тоҕо баран быраастар бу өллө диэннэр миигин тутатына бу төрө хаҥардыы төрөөбүт оҕону куоракка киллэрбиттэрэ. Дом ребенка. Мин онно улааппытым. Дом ребенка манна Дьокуускайга. Онтон буолу туох диэххэ сөбүй? Доруобуйам соччото суох. Уже сүүрэр-көтөр, саҥарар оҕону туохтар. Ол дом ребенкаттан аҕам киирэн ылбыта. Били туохтар директор ыйыттаҕа дии оҕоҕутун ылаҕыт туоһуохтубун эбэтэр иитиэх биэрэбит то диэн. Ону ол аҕам барахсан хантан массыына булбута буолла тутанан ол түүн массыына булан киирэн ол миигин илдьэ таһаарбыта. Ону мин буоллар холобура манна куоракка нууччалыы били быраастарга иитиллинэҕим дии нууччалыы эйгэҕэ. Ол иһин били онно тахсаммын бары сахалыы хаҥараллар мин өйдөөбөппүн кинилэри. Кинилэр миигин эмиэ өйдөөбөттөр. Ол онно буолу аны хахалыы аһы кыайан ылыммат эбиппин. Оччолортон хахалыы аһы кыайан ылыммаппын. Күн бүгүҥҥэ дылы мин холобура ити туох диэххэ сөбүй кус хаас игин диэбит ол балыгы хоччо ылыммаппын ылыммаппын олох ылыммаппын ол иһин буолуо ити хаттагын диэн хаһан эмэ ити билин хороҕор куобах сиэччибин куобах этин сиэччибин уонна кыралаан кыралаан олох кыыл этин билин сиэн эрэбин Сөбүлүүр сибэкин ханныгый? Эйиэхэ дьэ сибэкки баа бэлэхтииллэрэ буолуо, хас спектакль кэннэ сибэкки баа бэлэхтииллэрэ буолуо. Толооҥҥо үүнэн турар сибэккилэри сөбүлүүбүн. Дьиҥнээх олох бэйэлэрэ үүнэн турар. Ону үргүүрбүн даҕаны сөбүлээбэппин, таах көрөрбүн сөбүлүүбүн. Блин, училы полевые А, полевые цветы. Ону ордоробун. Оны се маннык ыйытар эбит Марсель Пруст киһи аймах историятыгар олорон ааспыт улуу дьонтон кимниин сэһэргэһиэҥ этэй? Кимниин да. Араас үйэлэргэ кэлэн бар ааспыт дьон. Баар Энрике Карузо да буолуон сөп. Хаух. Баар Чайковский да буолуон сөп. Мин Нострадамустуун кэпсэтиэм этэ. Мишель Нострадамустуун. Ону холобур кини эйин тугунан умсугутары кини өтө көрөрүнэн игин да эбитер Өтө көрөрүнэн. Сөп, уонна сэ биир ыйытыылаахпын. Олохпор тугу ситиспэтим дии саныыгын? Ити мин бэйэм ыйытыым. Ситиспэтим диэн да. Ситиспэтим диэн билбэтим. Бу диэн толкуйдаабатаххын, Суох ханаабатаххын. толкуйдаабатаҕым. Холобура мин иистэнньэҥ да буолбатахпын, хатаан баайбаппын да, суруйааччы да буолбатахпын, кэмсиммэппин. Холобура мин бэйэм идэбэр туох диэххэ сөбүй Бэйэм идэбинэн, дууһабынан, санаабынан онно ылларар ылларбыт буоламмын атыҥҥа олох аралдьыйбаппын. От ааҕарбын сөбүлүүбүн. Альбина Михайловна, эн хахалы үчүдэ хаҥарым хуа дии, наһаа үчүдэ хаҥараҕын, уонна маны эргиэн оттон нууччалыы олох ыраастык хаҥараҕын дии. Итиэттэн куоракка үөрэммитин туга түмүгэ Ити буоллаҕа учуталларбыт биһи наһаа үчүгэй учуталлар үөрэппиттэрэ. Кинилэргэ махтанабын. Мин холобур эн ити тэрээһиннэргэ тахсан тыл эттэххинэ наһаа олох хөбүлүү умсугуйа истэбин. Нууччалыы Билбэтим наһаа оттон дьүдэ хаҥараан. ити дьиҥинэн олус олох сөбүлээбэппин итини. Ону тыл били Үлэҕинэн үлэбинэн хорудахтыыллар. хорудахтыыллар, модьуйаллар, бирикээстииллэр ол иһин ол хайыахпыный. Дьиҥинэн буоллар мин тус бэйэм бу этэн баран кэлээр диэбит киһилэрэ буолбатахпын санаабар. Суох. Сөп, онуттан куруук маннык кэрэ буоларга туох ирдэнэрий? Туох ирдэнэрий да? Уонна өссө бу холобур харах далыгар сылдьар биллэр дьон хайаан даҕаны бу тас көстүүлэригэр эмиэ болҕомто ууруохтаахтар диэҥҥэ. Ууруохтаахтар. Тоҕо диэтэргин ыраатта хас сүүрбэччэ сыллааҕыта биирдэ уулуссаҕа эмиэ биир билэр киһим көрсөн баран дьахтар киһи эппитэ. Альбина эн бу туох аттаах сылы сыллары наар биир таҥаһынан сылдьаҕын эдэр этэ. Ол онно мин били өйбөр оҕустум. Мин оччолорго били туох кыһаллыбат буоллаҕым дии. Сарсыарда турдук таҥынным үлэҕэр сүүрдүм. Онтон дьэ толкуйга киирдим. Ол аата миигин дьоннор көрөллөр эбит, сыллары барытын ордук кэтииллэр эбит диэммин. Ол иһин онтон буолуо. Онтон ыла хайдах эрэ уже көрүнэр тардынар буолбутум. Ол иннинэ ол ол киһи сэмэлээбитин күн бүгүҥҥэ дылы олох өйбөр баар. Сөпкө эппиттэр эбит. Ол эмиэ онтон кэллэҕэ дии, көрүнүөхтээххин диэн. Бу эн саха оператыгар үлэлиир кэмгэр оттон бу Иван Степанов, Анегина Алина, Семен Оконешников, Мария Николаева, Ай Яковлева дии уонна да атыттар булахтай олох бары бу биир сүрдээх хайда эрэ били көлүөнэ Аха. Эн ини туох чааһыныгыный холобур? Ити биһи холобура Ниналыын театр үлэҕэ киирэрбитэр то кини мииттэн икки сыл туохта хойутаан кэлбитэ. Гынан баран биир көлүөнэ эбит. Биһи онно хаҥардыы ыллаан эрэр, хаҥардыы хайдан эрэр ырыаһыттар кинилэр уже сиппит-хоппут биллиилээх, көстүүлээх ырыаһыттар этилэр. Наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэр. Олох оҕолорун курдук үөрэтэн-такайан, сэмэлээн, маама-паапа курдук нуота бөҕөтүн бэлэхтээн, хас туох эрэ ситиһиилээх буоллаххына ону эҕэрдэлээннэр, хайда эрэ өйөөннөр олус үчүгэйдик биһигини көрсүбүттэрэ. Мин ол курдук театрбар оҕурдук куруук буолара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Биһи театрбыт холобура биир дьиэ кэргэн курдук буолара буоллар диэн ол онно үлэлиибин. Онно ол оннукка ситиһэ сатыыбын. Оннугу. Ото билигин дааны ол сыһыан баар баттай диэн Баар, биһи театрбытыгар баар. Баар. Ордук өссө салханан бара турара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Олох диэн туох дии саныыгын ийэ? Олох. Олох диэн анабыл, дьоллоох анабыл. Ото олоҕу олоруу диэн хайдаҕай? Олоҕу олоруу эмиэ Кимҥэ эрэ уустук, кимҥэ эрэ судургу. Син биир дьол буоллаҕа дии. Киһи хайдах олоруохтаах, олорон ааһыахтаай олоҕу? Оттон сиэри-туому тутуһан бэйэтин идэтин булунан, булан, бэйэтин дьолун таптыырын талан, туохха да атыҥҥа аралдьыйбакка, холобура ылынан үлэлээтэххинэ, хамсаатаххына мин холобура ким эрэ ситиһиилээх буолар, ким эрэ ыһыллан-тоҕуллан олоҕун ситэ олорбокко ааһан хаалыан сөп. Оттон Оҕонньук түгэннэр эмиэ бааллар. дьоҥҥо туһалаах буолан олоруу диэн. Хас биирдии киһи олоҕо туһалаах буолар буолла. Холобура, дьоҥҥо иһин биэрин төрөөтүҥ, ол аата дьон эйгэтигэр киирэҕин буоллаҕа дии. Дьон, киһи дьон эйгэтигэр киирэҕин. Ол, ол аата биллэн турар кимиэхэ эрэ сыһыаннааххын, кимтэн эрэ кииннээххин, хантан эрэ хааннааххын дииллэр дии сахалар. Ол ону өйдөөҥҥүн, ону сиэринэн-туомунан киһилии сырыттаххына тугу эрэ бу олоххор ситиһиилээх буолуоххун сөп. Суолгун булуоххун сөп. Суолгун булуоххун сөп. Мин холобура били суолбун таба таайаммын диэ үөһэттэн сөпкө туһаайаннар, анааннар ыытаннар. Ол иһин дьоллоохпун дии сананабын. Эн оло оҕо эрдэххиттэн били ырыаһыт буоларга эрдэттэн бигэргэппитим диигин. Ол ата оҕо эрдэхтэн оҕону эрдэттэн быһаара хайыы диэххэ наада да? Холобур Ото көрөн-истэн, холобура курдук көрөн, кэтээн көрөн, туохха дьоҕурдааҕый эбит, туохха сыһыаннааҕый эбит диэн. Дьиҥинэн ити улуу омуктар итиннэ олус кичэйэн туран көрөннөр иитэллэр, такайаллар, үөрэтэллэр, такайаллар. Ол иһин ситиһиилээхтэр. Туох тугу да наука буоллун, музыка буоллун, культура буоллун, искусство буоллун барыта. Төһө суевернайгыный? Суеверное, суеверие диэн хас биирдии музыкаҥҥа баар суеверие диэн. Ону ол быраабылалааххын. Ону тутустаххына санааҕар санаа оонньуута буоллаҕа дии ол. Мин санаабар. Мин өйдүүрбүнэн. Ол да буоллар иһин биир тутуһабын. На всякий случай диэн. Холобура, бурдук нуотаны мүччү тутаҥҥын муостаҕа муннуотаҥ түстэ, онно лаххын олоро түһүөхтээххин. Эй, интириэһинэй эбитчэ. Музыканнар бары ону тутуһаллар. Хаҥа иһиттим, хааны Ырыаһыттар эрэ буолуо дии санаабытым, хоох музыканнар чисто бары. Интириэһинэй эбит. Ти баар күлүүлээх, ис-испитигэр итирдик баар буолааччы. Альбина Михайловна, ото бу эйиэхэ холобур музыка, ол иһигэр билэн турар ырыа, эбэтэр улахан айымньы опера да буоллун да, ити эн тус бэйэҕэр, эйиэхэ олоххор туох суолталааҕый? Опернай ырыаһыт буолбутум миэхэ олус бу олохпор дьолум дии саныыбын. айыыларым айдарыыларынан буолуо. Ол иһин кинилэргэ махталым муҥура суох. Миигин сөпкө үөрэтэн-такайан анаан ыыппыттарыгар бу орто дойдуга бэйэм олохпор дьоллоохтук сананабын, дьоллоохпун диэн. Арай иккистээн төрүүрүҥ эбитэ буолар эмиэ бу идэни талыаҥ этэ дуу? Биллэн турар, талыам этэ. Сөп. Чэ, Альбина Михайловна, бириэмэбит кылгас ээ. Сөп. Эппитим дьимэ яхала биллибэккэ ааһан хаалыаҕа диэммин. Олох оннук буолла. Онуттан түмүккэ эн баҕа санааҕын чэрэ биһи көрөөччүлэрбитигэр. Мин ийэм барахсан этэр этэ, тоҕо ырыттахпытына. Тугу баҕар тулуйуохпут. Туох баар мэһэйи барытын кыһалҕаны аһарыахпыт сэрии эрэ буолбатын диэн. Били кини сэрии кэмигэр олох тулаайах хаалбыта соҕотох. Ол иһин. Убайдар ол сэрии толоонугар сураҕа уһуох сүппүттэрэ. Соҕотоҕун хаалбыта ол иһин буолуо олох сүрэх бааһа буолбут этэ олох. Сэрии эрэ буолбатын. Ол иһин мин ол ийэм санаатын тылларын эмиэ тиэрдэхпин. Сэрии эрэ буолбатын. Уоннааҕыны барытын биһи тулуйуохпут. Бары биир сомоҕонон сырыттахпытына барытын кыайыахпыт. Эйэлээх эрэ буолуохпутун наада. Барҕа махтал Альбина Михайловна ыҥырыы бүгүн студия кэлбиккэр исирэппитэ махтанабын. Онуттан эйиэхэ күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕарабыт. Куруук бу курдук сахан дьонун үөрдэ-көтүтэ сырыт, бэйэҥ кэрэҕиттэн бэрсэ сырыт, уонна өссө төгүл түгэнэн туһанан эйигин наһаа биһиги бары таптыыбыт, эйиэхэ туох баар үтүөнү баҕарабыт. Махтал, Георгий. Махтал. Күндү көрөөччүлэрим, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата биһиги Сахабыт оператын чаҕылхай сулуһа, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын норуодунай артыыһа Альбина Михайловна Борисова Кычкина. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.